ГӀиллакхо хийла дов ерзадо. ГӀиллакхо хийла чов ерзайо. ГӀиллакхо хийла оьгӀазваханарг метта а валаво. ТӀаккха гӀиллакхо нахана стаг веза а волийта. Цхьана дийнахь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Макки чохь, Макки урамашкахь новкъахь хьавогӀуш иза а волуш, цхьа йоккха стаг гира бахара вай элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, я ца луш, я ца луш хала йогӀуш яра иза, шен йоккхаллица. Я ца луш хала йогӀуш яра иза. Цул совнах гим лаьттахь охьабиллина мохь бара цуьнан, кегийнаш кхетийта эр ду-кх вай, карахь хьаяхьаш хӀума яра, груз яра цуьнан. Иза хьала а эцна шен ги тоха гӀерташ, и тоха а ца луш, де доцуш, ницкъ боцуш, шен йоккхаллица гӀора доцуша, и ги тоха гӀерташ йоллуш, и зуда а йолуш, хьавогӀуш вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀекхечира. ТӀаккха. فنادت على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. И зуда кхайкхира бахара тӀаккха вай элчане. И элча вуй хууш дацара цунна, и вевзаш вацара цунна. يا أيها الرجل, хӀай стаг, элира оцу зудчо. احمل علي هذا الحمل, хьаволахь, яра хьаэций шен ги тохаш, гӀо дехьа шена, ги тохахь шен хӀара мохь, элира оцу зудчо вай элчане. وبدلا من أن يحمل الحمل عليها حمل الحمل عنها. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе а вахана, хьала а айбина и цуьнан мохь цуьнан ги тохар меттина, хьаэцна и мохь шен ги а тоьхна, хьайола ша дӀаюьгу хьо аьлла, цуьнца гӀиллакх а лаьцна цуьнан тӀоьрмиг, цуьнгахь йолуш йолу хӀума а эцна, и зуда а эцна дӀавахара иза. Цо шен ги тоха аьлча, цуьнан ги ца тухуш тӀе а вахана хьаэцна, цунна хьалхара тӀоьрмиг дӀабаьхьара цо, цуьнца гӀиллакх лаьцна. فلما حمله عنها, вай элчано шена хьалхара тӀоьрмиг дӀабаьхьча, قالت له, оцу зудчо вай элчане элира: يا أخا العرب، إنك لعلى خلق عظيم, хаза гӀиллакх долуш стаг ву хьо, элира цо цуьнга. Хаза гӀиллакх долуш стаг ву хьо, шеца хаза гӀиллакх а далий ахь. Ахь шена дина долчу диканна, ахь шеца и хаза гӀиллакх хоттадарна, أوصيك بوصية, хьуна цхьа весет дийр дара ша хьоьга. Цхьа весет дийр дара ша хьоьга. تسمعها مني, дика ладогӀалахь шега, элира оцу зудчо. لقد ظهر في مكة رجل, окху Макки чохь цхьа стаг ву хьуна гӀаьттина, элира цо. Яра вевзаш вац цунна. اسمه, цуьнан цӀе Мухьаммад ю хьуна. يدعي النبوة, ша пайхамар ву бохуш кхайкхам беш ву хьуна иза. فلا تصدقه, и бакъ вай цунна тӀехь ма хӀотталахь, элира цо. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, оцу зудчо шега и къамел дича, элчано элира: ألا تعلمين من أنا, ша мила ву хаьий хьуна, элира. يا أمة الله, хӀай Делан лай, أنا محمد رسول الله, и ахь вуьйцуш волу Делан элча Мухьаммад ша ву хьуна, элира. И ахь вуьйцуш волу Мухьаммад ша ву хьуна, аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша вуй цунна дӀахаийтича, тӀаккха оцу кепара гӀиллакх долуш волу стаг харцдерг дуьйцуш хила йиш яц аьлла, шен дагахь ойла а йина, цо оцу зудчо элира тӀаккха: أشهد أن لا إله إلا الله, и АллахӀ Дела цхьаъ хиларца тоьшалла а ма до ша, وأنك رسول الله, бакъволла а бакъдолуш оцу Дала ваийтина хьо элча хиларца тоьшалла а ма до ша аьлла, иймане еара бахара и зуда тӀаккха. Цо далийна долуш долчу хаза гӀиллакх бахьана долуш. Хазачу гӀиллакхо иза доккху.